Teuma lôn baca mantong malam nyoe, peukara peureulée, judul peureulée ubah seumiké. Ha, dalam peukara teori politik nyoe seumiké merdeka, peureulée ubah seumiké. Jadi, nyoe lôn baca. Peue nyang ka teujadi, peue nyang ka teujadi ateueh geutanyoe Aceh, na kheueh sabab geutanyoe hana tapeubuet lagée Tuhan yue dalam ayat-ayat jihad dalam Al-Quran. Dan nyan hana tapeubuet sabab tajak mita mangat siat. Hana tateupeue bahwa mangat siat nyan kheueh nyang bri meularat sabe nyang akan hana habéh-habéh, dan uléh Allah ka lheueh neupeuingat. Allah hana ubah keuadaan saboh-saboh bansa hingga jiubah keudroe jih pakriban jiseumiké. Surah Ar-Ra'd, ayat 11. Nyoe meumakna keu geutanyoe Aceh masa nyoe payah ubah seumiké sibagoe lamiet Jawa deungon seumiké sibagoe bansa Aceh merdeka. Payah tafaham keulayi ayat-ayat Quran deungon beutôi-beutôi. Allah ka neubri peurintah keu geutanyoe, "Cok peue-peue nyang ka kamoe bri keu droe kheueh deungon keukuatan." Surah Al-A'raf ayat 171. Lagée ka neubri nanggroe Aceh nyoe keu geutanyoe bansa Aceh, maka wajéb tacok pulang nibak peurampok Jawa deungon sigala keukuatan. Dan dalam buet nyoe, wajéb tapeukeumah droe bandum teuh. Uléh Allah ka neubri peurintah lom, peukeumah saboh keukuatan ngon lawan musoh ubé na kuasa teuh. Surah Al-Anfal ayat 60. Nyoe kheueh nyang teungoh geupeugét ulée Angkatan Aceh Merdeka ka 13 thon bak watée nyan buku nyoe, majalah nyoe tapeuteubiet. Nyang wajéb geubantu uléh bandum bansa Aceh nyang ka seumiké beutôi, nyang teupeue keupeuntengan nasional Aceh. Teutapi dikeue nibak jeueb-jeueb peujuangan keumeurdekaan, wajéb seumiké meurdeka leubeh dilée, nyang peukong peurasaan meurdeka dan nyang bri teori politik keu peurasaan meurdeka nyan. Seumiké meurdeka wajéb na leubeh awai nibak neugara meurdeka. Bansa nyang gohlom tuoh seumiké meurdeka han keumah peudong neugara meurdeka. Seumiké meurdeka kheueh nyang peusambong turonan masa nyang ka u likot seujarah deungon turonan masa nyoe, dan nyang peusambong turonan masa nyoe deungon turonan masa ukeue, dan atra nyan bandum meukuah meusapat dalam pham keupeuntengan nasional bansa Aceh nyang keukai, nyang han jeuet rusak, nyang sabe meusambong nibak jameun trok án jinoe, nibak indatu trok án aneuëk cucoe geuh ukeue nyang gohlom lahé. Bék gata nyang udeb siat uroe nyoe jak peurusak pusaka nyoe. Dilée dumpeue tanggong jaweueb indatu. Uroe nyoe dumpeue dalam tanggong jaweueb gata nyoe nyang udeb uroe nyoe. Deungon hana roh sipa-i Jawa haram jadah sibagoe keutua keuhormatan. Meunyoe ka muphom nyan, meumakna bansa geutanyoe ka jaga nibak teungeut, ka puléh nibak bansan thon 1945. Ka geuteupeue droe keulayi, ka geutusoe droe lom, ka geupham makna keupeuntengan nasional bansa Aceh nyang wajéb geupeuduek di ateueh keupeuntengan pribadi geuh. Seujarah Aceh ka jeuet keu saboh keunyataan lom dalam até jeueb-jeueb bansa Aceh, inong agam, tuha muda, mulai watée ka teudong Angkatan Aceh Merdeka. Dan jinoe uroe nyoe na kheueh tanggong jaweueb turonan Aceh Merdeka masa nyoe bak geusambong seujarah Aceh nyang hu meuble-ble deuh ban sigom donya, nyang ka neutuléh lé indatu teuh dan nyang neukeubah keu aneuëk cucoe neuh. Seujarah meugah nyoe bék sagai-sagai tabri idhin jicuca ulée sipa-i Jawa deungon jaroe jih nyang kuto. Bék sagai tabri idhin jijak ubah-ubah lé jih. Pantang tapeuidhin seujarah Aceh jijak peuduek u miyueb seujarah jih, peulom u miyueb seujarah Indonesia jih nyang meuna pih tan. Seujarah Aceh ka mulai ka meuribèe thon, kon lagèe seujarah Indonesia nyang barô dimulai bak thon 1945. Lagèe kheun Lord Stanley of Alderley bak uroe 28 Juli 1873, geukheun lé Lord Stanley, Aceh ka jeuet keu saboh neugara meurdehka bak watèe nanggroe Beulanda mantong saboh propinsi Spanyol. Aceh was an independent state when Holland was a Spanish province. Seujarah bansa Aceh meurdehka nyang meugah that nyoe ka jikhôb u miyueb brôk sipa-i Jawa mulai thon 1945. Mulai watèe nyan, seujarah Aceh ka putôh lagèe ie krueng nyang ka teudong, hana jih lé. Seujarah Aceh nyang ka meuploh ribèe thon jijak peuduek u miyueb seujarah Indonesia jih nyang ban jipeuphon bak thon 1945. Bak watèe geutanyoe peunyata keulayi Aceh Meurdehka bak 4 Disember 1976, nyan kheueh barô seujarah meugah Aceh ka meusambong lom. Surat peunyata Aceh Meurdehka nyan kheueh saboh dokumen seujarah nyang peuhah neulôb nyang peugöt ie krueng seujarah Aceh jilé keulayi lagèe jameun kon di masa indatu nyang peuphon seujarah nyan. Nyan kheueh ibarat nyang beutôi nibak Angkatan Aceh Meurdehka nyang ka peugisa neuduek bansa Aceh dalam donya, di dalam nanggroe dan di luwa nanggroe, deungon ka na hubungan luwa nanggroe droe teuh keulayi lagèe jameun kon di masa indatu teuh. Ubah cara seumiké, peulom nibak seumiké aneuk jajahan keu seumiké meurdehka peue lagèe na. Sidroe aneuk nanggroe jajahan lagèe bansa Aceh uroe nyoe, manusia nyang ka jirampok nanggroe, harta, seujarah, adat, rasam, budaya dan keuhormatan geuh uléh bansa Jawa peunjajah. Manusia lagèe nyoe ka caleuet ban saboh badan geuh deungon luka-luka lahé dan luka-luka baten. Nyang peue lagèe na bak tapeuubat. Yôh gohlom jeuet geuseumiké meurdehka, gobnyan payah geuboh bandum cara seumiké gobnyan deungon tuka kupiah. Deungon tuka kupiah itam deungon kupiah putéh, atawa deungon tuka ija krông deungon peukayan seuragam. Seumiké meurdehka payah meurunoe, payah latéh droe. Phon that payah boh bandum peue nyang sipa-i Jawa peurunoe. Phon that payah boh bandum peue nyang sipa-i Jawa peurunoe. Meunyoe kon meunan, han keumah seumiké meurdehka. Leubeh 100 juta bansa-bansa nyang kon Jawa, nyang bandum ka jijajah uleh sipa-i ka 45 thon, han keumah meurdehka droe lé meunyoe gohlom jiseumiké meurdehka. Dan di Indonesia Jawa nyan hana kitab, buku, majalah, surat haba, atawa pamflet nyang ék peutrang peukara seumiké meurdehka nyan. Peue nyang ka meucitak di Indonesia Jawa nyan dak bandum dalam tingkat keureutah saka, yakni hana meuasoe iéleumé nyang beutôi, nyang jeuet peulambong tingkat ureuëng seumiké, teutapi asoe jih cit propaganda bangai sipa-i Jawa mantong. Pakriban jeuet geutanyoe meutuka-tuka pikeran peukara masalah peujuangan keumeurdekaan deungon ureuëng-ureuëng nyang jibeuet cit keureutah saka sipa-i Jawa seumata-mata? Nyoe kheueh kudoe awak nyang kon Jawa nyang mantong peunan droe bansa Indonesia jinoe, sabab hana jitusoe droe. Nyang keu nyan, nyoe dalam majalah Agam, nomor 34, Teori Politik Kedua, Seumiké Meurdehka, Masalah Penjajahan dan Kemerdekaan. Tanggai buleuen November, Desember 1989, 89. Terima kasih. Assalamualaikum.